Aquò èra un musician, s'apelava Moisset, e aquò's un musician, aquò's vièlh, eh, aquò que vos explique, parce que lo primièr instrument que venguèt, aquò èra lo violon. Après, ça venguèt la cabreta, que coflava amb la boca. Encara lo diatonic èra pas estat sortit. Vesètz, aquò, un moment. Alara, un jorn, aquel Moisset va jogar a Solatge, Bonaval, amont. E quand èra una nuèch, fasiá de nèu, e a 4 oras del matin, o 3 e mièja, aquel òme tornava dintrar chas el, i veniá a casa, i aviá un mocet de nèu, e traversava les prats de la Gardèla. Aquò's bèl. Alara, tot d'un còp, que s'es amiat al prat, de lutz, presque li montar dessús. E se tenguèt drech, e n'a paur. Mas que i a aqueste còp, se ditz, que vau far ieu? Au paur de tustar las galòchas, mès ieu se me corbe, me sautarà dessús. Alara, arriba pas luènh de la levada, aval. Alara, lo lop salta davant e l'autre demòra darrièr Moisset. Lo Moisset, la paur l'atapa, atapa la cabreta, ja en èrt. Aqueste de lutz, partièron, e aquel òme saltèt aquela levada que fasiá un mètre de large, e arribèt chas el, joguèt amont a Sauvatges, de Prat de la Gardèla, jusqu'al Pièg a Montavés. Arrestèt pas de jogar, e tornèt pas veire cap de lop.